Ekitabo ky'Abaleevi eshura 16. Ebiragiro by'izooba ry'okwongyeraho empongano z'okuruhirira ebibi by'Abisirairi. Mukama yagambira Musa bwanyuma y'okufa kwa batabani ba Aaron obu omu maisho ga Mukama bakafa. Mukama yagira Musa ati, gambira Aaron mukuru waawe arekye kuguma naataaha buri kaanya aharikwera omunda y'omukingo omu maisho g'ekitebe ky'okusaasira ekiri aha mutwe gw'eshanduuki atakaafa ahabw'okuba ninyija kweyorekyera omu kicu aha kitebe ky'okusaasira. Konka oku nikwo Aaron aragume naatwaza yaaba naija aharikwera aija n'enimi y'ekimasha kuba empongano y'ekibi kandi n'empaya y'entaama y'ekitambo ky'okwosya. Ajware ekooti erikwera ya bafuta n'empare ya bafuta bibanze aha mubiri, ayezirikise orukoba rwa bafuta, ajware n'ekikwemba kya bafuta, ebyo nibyo bijwaro ebirikwera. Abanze ayogye bwanyuma abijware. Aiha omu Bisirairi empaya 2 z'embuzi kuba empongano y'ekibi kandi n'empaya y'entaama kuba ekitambo ky'okwosya. Aaron ahongye egyo nimi kuba empongano ye ey'ekibi ayerihirire we n'eka ye. Bwanyuma atware ezo mbuzi zombi azite omu maisho ga Mukama aha muryango gw'ihema ry'okubwabuganiramu. Aaron ateerere ezo mbuzi zombi enteenyu, emwe aha bwa Mukama n'enda aha bwa Azazeeri. Aaron areete egyo mbuzi eyakwata enteenyu ya Mukama agitambe ebe empongano y'ekibi. Konka embuzi eyakwatwa enteenyu eya Azazeeri emurikwe omu maisho ga Mukama ehuriire, bagikorreho eby'okurihirira ebibi bagyohereze omu ihamba aha bwa Azazeeri. Bwanyuma Aaron amurikye egyo nimi kuba empongano ye y'ekibi ayerihirire we n'eka ye, ayite egyo nimi ei yayetambirira kuba empongano y'ekibi, areete ekyoterero ekijwire amakara garikwaka agu yiha ah'itambiro omu maisho ga Mukama kandi n'empi 2 z'obubaane bushekwiire oburikutaamiirana. Akitware omunda y'omukingo abute aha muriro omu maisho ga Mukama omwika gw'obubaane gushwekye ekitebe ky'okusaasira ekiri aha birikuhamya ngu atafa. Kandi atware hashagama y'egyo nimi agimisiire n'orukumu rwe aha rubaju rw'ekitebe ky'okusaasira orurikureeba omu maisho kandi agimisiire omu maisho g'ekitebe ky'okusaasira emirundi 7. Bwanyuma ayite egyo mbuzi y'empongano y'ekibi ey'okuhongyerera abantu, areete eshagama yaayo omunda y'omukingo agitwaze nk'oku yatwaza ey'enimi, agimisiire aha kitebe ky'okusaasira n'omu maisho gaakyo, arihirira atyo aharikwera ahabw'okusiisikara kw'Abisirairi kandi n'ahabw'ebyokushiisha byabo n'ebibi byabo byona kandi abe nikwo yatwaza ihema ry'okubwabuganiramu eri batuura naryo omu kusiisikara kwabo. Hatarigira owaguma omu ihema ry'okubwabuganiramu, Aaron yaaba naataaha aharikwera kukora eby'okurihirira, okwisya obu ararugyemu yaaheza kwerihirira we n'eka ye n'ihanga rya Isirairi ryona. Bwanyuma ashohore aze ah'itambiro ery'omu maisho ga Mukama aririhirire kandi atware ahashagama y'egyo nimi n'ey'egyo mbuzi agiteho amahembe g'itambiro aha nshonda zoona, akore ahari egyo shagama agimisiire ah'itambiro n'orukumu rwe emirundi 7, arishemeze aryeze rurugweho okusiisikara kw'Abisirairi. Aaron ku araheze kurihirira aharikwera n'ihema ry'okubwabuganiramu n'itambiro, areete egyo mbuzi ehuriire, ate engaro ze zombi aha mutwe gwayo, agye atuurireho eby'okutahikirira by'Abisirairi byona n'ebyokushiisha byabo byona. Ebyo bibi byabo byona bite aha mutwe gw'egyo mbuzi, agyohereze omu ihamba etwarwe omuntu oyetekatekiire omurimo ogwo. Egyo mbuzi eyekorere eby'okutahikirira byabo byona ebitware omu nsi etatuurwamu bantu agirekureze omu ihamba. Bwanyuma Aaron ataaha omu ihema ry'okubwabuganiramu ajwire eby'okujwara bya bafuta ebi yajwara naataaha aharikwera abisigyeyo, ayogyere omubiri gw'omu mwanya gurikwera, ajware ebijwaro bye, ashohore ayetambirire ekitambo ky'okwosya, atambe n'eky'abantu, ayerihirire arihirire n'abantu. Ebishaju by'egyo mpongano y'ekibi abyokyeze ah'itambiro. Kandi orekwire egyo mbuzi aha bwa Azazeeri ayozye ebijwaro bye, ayogye n'omubiri gwe, abone kugaruka omu rusiisira.
Reero egyo nimi y'empongano y'ekibi n'egyo mbuzi y'empongano y'ekibi ebyeshagama yaabyo yataahibwa harikwera kukora by'okurihirira ebibi babyekorre babitware aheeru y'orusiisira botsye empu zaabyo n'enyama zaabyo n'enfa yaabyo omu muriro. Oraaheze kubyosya yoze ebijwaro bye ayogye omubiri gwe bwanyuma agaruke omu rusiisira. Ekyo kigume kiri ekiragiro eki baateererweho kitahwaho. Omu kwezi kwa mushanju aha kiro ky'ikumi eky'okwo kwezi muryaguma mwebonaabonese mutarikoreraho omurimo gwona n'obu yakuba omuntu enzaarwa nari omunyeihanga oshuhuukiire omuri imwe ahakuba aha kiro ekyo nikyo muriguma nimurihirrirwaho kushemezibwa obwo muri abo abashemeziibweho ebibi byanyu byona omu maisho ga Mukama. Izooba eryo ryababeera Sabato y'okuruhuukiraho muryayebonaabonesa n'ekiragiro ekitiirweho kuhisya ebiro byona. Kandi omunyamurwa oruba waashukireho amajuta akashoroorwa kuba omunyamurwa omu mwanya gw'ishe niwe ariguma naabarihirira ajwire ebyo bijwaro birikwera bya bafuta kandi arihirira omwanya ogurikwera arihirira ihema ry'okubugabuganiramu n'itambiro kandi arihirira abanyamurwa n'abantu b'ihanga boona. Kandi eki kibabeere ekiragiro ekitiirweho ekitarihwaho Abisirayiri kuguma nibarihirirwa ahabw'ebibi byabo rimwe omu mwaka. Musa yaakora nk'oku Mukama yamuragiire.